Alo. Ha. Heq razî bo Gulsosin abla. Le tay sancî mi esto. Ya, ya. Tay sancî mi esto, esto. Ha? Ya, ya, doktor va, dikişanê to rojê çarşemê, ponşemê va bê ma dikişanê to cênîme. Qey to nêzana çik rê emeliyat bîyo, nika ez to ra îta vajî ayîb o. Ya, ya. Ya, ka ma qatê mi de di tenî, hîrê tenî gul vecîya, doktor îna gureta. Ez nişkîn xo ser roşanîya yan vindena. Ya. Abla, telefon bîya verê xo, verê xo. Ya tu hem gorintîlî kena ya, hem telefon bena ver goşanê xo ya. Mi gêja çika ya. Ya, ya. Ya doktor va rojê ponşemî bê dikişanê to cênanê. Nê, nê, ecele meke, mê, mê. To ez aramış kerdo, bes o, mê qida, zaten vîrus esto, milet nêweş o, nêweş o cêno. Abla. Nê abla. Nê, nê, mebe, mebe ver pirnikanê xo. Tay, yanî telefon xo rê dûr bice ha. Zer pirnika to asena mirdarê. Nê, nê, o layik ra vana. Ero, ero law, law, bêçika xo meke pirnika xo mirdar. Î, şo destanê xo buşê. No gemarun, no qilêrin. Ero Erdo. Dest xo meke pirnika xo, ez nêweş o çin o. Ano layik ez kerdo kerro gêj. Abla, telefon mebe, mebe goş xo, ez rûyê to, qe rûyê mi na rûyê to der o, ti qey bena keno gos xo ti kerra. Tu mi nêvînena, nafek bena kerê zerê pirnikanê xo. Nînî dikişî mi teq ez to de qesî ken. Ya Heq razî bo, to aramış kerda, Heq razî bo, to ez kerdo qenser ya. Ya, ya, Heq razî bo, sağ ol. Nê, nê, mê, mê, bes o, tu nîya ez görüntülü aramış kerdo, bes o, mê qida. Zaten rahatsız o, nafek to de çay nona xo. Ya, ya, hadi iyi akşamlar.